Shalom dan selamat berjumpa dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Pada hari ini kita akan merenungkan firman Tuhan yang berjudul Menjaga Perkataan, yang kita lihat dari Yakobus 3 ayat 2 hingga 10. Mari kita membaca Alkitab kita bersama-sama dalam Yakobus 3 ayat 2 hingga 10. Sebab kita semua bersalah dalam banyak hal, barang siapa tidak bersalah dalam perkataannya, ia adalah orang sempurna yang dapat juga mengendalikan seluruh tubuhnya. Kita mengenakan kekang pada mulut kuda sehingga ia menuruti kehendak kita. Dengan jalan demikian kita dapat juga mengendalikan seluruh tubuhnya. Dan lihat juga kapal-kapal, walaupun amat besar dan digerakkan oleh angin keras, namun dapat dikendalikan oleh kemudi yang amat kecil menurut kehendak jurumudi. Demikian juga lidah, walaupun satu anggota kecil dari tubuh, namun dapat memegahkan perkara-perkara yang besar. Lihatlah, betapapun kecilnya api, ia dapat membakar hutan yang besar. Lidah pun adalah api. Ia merupakan suatu dunia kejahatan dan mengambil tempat di antara anggota-anggota tubuh kita sebagai suatu yang dapat menodai seluruh tubuh dan menyalakan roda kehidupan kita, sedangkan ia sendiri dinyalakan oleh api neraka. Semua jenis binatang liar, burung-burung, serta binatang-binatang menjalar, dan binatang-binatang laut dapat dijinakan dan telah dijinakan oleh sifat manusia. Tetapi tidak seorang pun yang berkuasa menjinakkan lidah. Ia adalah suatu yang buas, yang tak terkuasai, dan penuh racun yang mematikan. Dengan lidah kita memuji Tuhan, Bapa kita, dan dengan lidah kita mengutuk manusia yang diciptakan menurut rupa Allah. Dari mulut yang satu keluar berkat dan kutuk. Hal ini, saudara-saudaraku, tidak boleh demikian terjadi. Amin. Demikianlah pembacaan firman Tuhan kita. Di utara Ghana, ada seorang yang berasal dari sana pernah menceritakan tentang kebakaran semak belukar yang biasanya berlaku pada musim kemarau, antara bulan Desember hingga Mac. Dia telah menyaksikan beberapa ekar tanah, ladang terbakar apabila angin meniup bara daripada perapian atau putung rokok yang dibuang dengan lalai di tepi jalan. Api yang sangat kecil sahaja pun boleh menyebabkan kebakaran dan kemusnahan di padang rumput yang kering di kawasan itu. Begitulah yang digambarkan oleh Yakobus mengenai lidah. Dia menulis, lidah seperti dunia yang dikuasai kejahatan dan menyebarkan kejahatan ke seluruh tubuh kita. Lihat, lidah menghanguskan seluruh hidup kita dengan api yang berasal dari neraka. Suatu hubungan akan musnah jika seseorang memfitnah, mengata-ngatai orang lain, serta mengeluarkan kata-kata yang menusuk hati. Amsal 12 ayat 18 menuliskan kepada kita, kata-kata yang pedas melukai hati seperti tikaman pedang, tetapi ucapan yang bijak bagaikan ubat yang menyembuhkan. Sebagaimana api mempunyai unsur yang membawa kemusnahan dan kegunaan, demikianlah juga kata-kata yang diucapkan mempunyai kuasa untuk menyelamatkan ataupun membinasakan, dalam arti bahwa kata-kata kita boleh memberi pengaruh yang negatif maupun pengaruh yang positif terhadap sekitar kita. Kata-kata kita hendaklah sentiasa penuh kasih di dalam Kolose 4 ayat 6. Bagi mencerminkan kehadiran Tuhan dalam diri kita dan menyenangkan hatinya. Apabila kita mengungkapkan kata-kata yang menyakitkan, marilah kita memohon Tuhan agar Dia menolong kita memilih kata-kata yang boleh memuliakan namanya dan kata-kata yang membangun kita bersama. Pada hari ini, firman Tuhan mendorong kita untuk menjaga perkataan kita. Mari kita berdoa. Bimbinglah percakapan kami pada hari ini, ya Tuhan. Bimbinglah kami untuk memilih kata-kata yang memberkati, yang mendorong,
dan membina orang lain, bukannya menjatuhkan orang lain. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin.